Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta Anton pen. Nilip Mondol Congress sa Hemalong, Mai Phokimi, Avinas Rong Hangaphan, Karjo Jai Mekidengpo. Lakhain Korop Nilip MEC constituency ke Pardo, Mohan Towar Krong Pli, Chitok Along. Prini Pai Nerkepani, Nilip Mondol Congress sa Hemalong, Mai Phokimi, Avinas Rong Hangaphan, Karjo Jai Mekidengpon, Mate, Kang Thumkarni, Kipidopon. Ahud isike Bharat adet angkangpi Assam Karbi Anglong adang anta National Congress political atomsi government cari pondo kopi kupason pendone Congress government ningkan krep hoapi abangki thireng jeng sonsi nang mandat lo sita non BJP party atom ningkan krep ho chokdet apheda bangki Indian National Congress party si det adang pita kachari pondet jiangring thetan bino Sonsi nilip emisi ang kangalong texer reset ing tangkring abang phua phansi Karbiang long Congress ki ja atum Avinas Rong hangaphan mai phuar pu pek pondo nilip mondol Congress sa hemalong Avinas Rong hangaphan karcho jaimek dengpon bangso jaimek along nilip along Congress party aphan ke kroya raratum doan cherap chetu dun pen kadu kabe bang pharohini sose amolok atum cherap chetu dun si mai mesen pen pechun pon nilipen Philip Tiso Carbing Sida Nilip constituency la bini facilitation na ajai mek aputhak na tum Karbi Anglong ra to an phan pachini ikate dan Nilip constituency long ta akan sini media pada dengan corolo yang itu dah Nilip Mondol Congress office sana kau lupa lalu itu dah Nilip konsensi long kedamtang tenangan aja dinglo dah Nilip Mondol tentulah so presiden appointment long le rega jong dak tenangan ke klaim kasih saya dulu start ini bang ke kedamtang hiti ruinia pransi appointment bang ke dak Nilip han sedang kilo nasi pini dak Nilip Mondol Congress Committee pen dak Nilip Mondol asai hemong Nilip han lepas sokar cium mai lain itu kepaman kontek apor nilihin pen lain itu kado wei pan semi cerolo lapen kini nali itu kebang media kebang koti kebang tu masa ni itu semi cerolo nasi Jasemet dak Nilip Barlo bang ke kedamtang ko anma ke Kongres akan ke klaim nang kedam nang bang ke klaim back nang ang dengan bang ke papleng on dia lo nasi kini nili aku dah ingat pen pini first time ni tu office ke chingi lo lapan ke nili pan karcho tapi ni la bang so karcho mai lo nasi dak ni berat pan isi lisensi kita tu mana lo kedamtang apa ji hol hala bang ke kelenangan ni dia nostam non ke bang ji apor bang ke ni berat doan pan Pran pen Kongres member, apen Kongres pan ke kroya rat doan pan sami ni kaculi kan tu bang ke nang tum kado dengan baru lo klaim ra pena ni presiden elo posi ni si klaim na unji la pada kali posi kado ko ni berat pan cemu tu la pen ke dak ni baru bang si kipudun kang tung alam kedam tang apor hut ke thek dum long ini first ni si reaction ko dun kang tung bang ke Karbi Anglong autonomous council non government solai bom BJP itu Nilip Barlo phong trok so sebat mass joining program nang bi ada mass joining program patai phot trok nang bi pen non anta isom dak kam klem ang thek cepak lang thela patumi heta resak hi long council of paisa lakh paisa nang khoros kasi mass joining program nang bi lo lapen isi ningo ai bangala lo penanga na sar pimar tom phat urunodoy men pen 1250 টাকা 1250 পয়সা মেন পেন্সিল আং লিটমান থেয়ার নো সিটা পিনি কনসিল লং আলেং কে থেয়া হেমা সর ফ্যামিলি আসমা তো মাই কোন নম্বর পাকলাং হাই মাঝে ফেসবুক হোয়াটসঅ্যাপ লং যে 1250 টাকা अवेलेबल बैलेंस পাকলাং হাই মাতিম কার দেং লং লাসি লাসন সি আলাং তুম বাংকে কার্বিং অটোনমাস কনসিল পয়সা বাংকে নিলিবা সরফান পুনত কার্বিং লং আরা চুদু লং লে নন উরুনো দই লাগে কার্বিং অটোনমাস কনসিল পয়সা গালি লাগি তাংতে কার্বিং অটোনমাস কনসিল dak Karbi Anglong rata tumhan kapan nong tangga kona si katla lake ini ni wasor banta isi kethan kang tung elalo je nali tumurun do men pen nali tumhan ningkan nang cobai lo hemso men pen ningkan nang cobai lo tawar men pen nang cobai lo kupini longle porta men pen cobai lo putimi kemang kumat masi ahok per porta ke long
halatani tum arjun tu lasi ini tum Karbeng Long arada phantala SMS lo pen nili warlo kenangan kongres iklan tangatum lapen non ke claim ning hang tum an pini nani tuma platform ba pini nani tuma media junta chuka sini rat liberat phan chini lo jan nani tum kadu nang bar no non BJP itu ini tum phan adu nang hoi pig no itu adu do pig lo chini lo kadu kita sita pini nili blong samne alternate avi la sojone ini tum government phan kacedanu na so la simon congress on lo non BJP phan chesong chedan ji la pen nili phan justice BJP peta congress on lo pusi nali tum hoi pan nili barat phan pachini do to pini ni tum ada 25 nong nili constituency tada nili tum nili mondol congress committee pen itum ningka chet hepik la pen ajuding pen itum kinang ji puwa leadership ang bong pen Sri Avinash Rong hang pan nili tum pini archo ponlong lo la pen alang li lam aputha eson soni nili kaning je ponji ningka hang kala hello alang li pan nili barat akar I ajuding ulo lapuson yang lapen energetic amunit nilik nang ji lapen alang li rat fan kai kita ki rap vera bang lapen kisung ke boilong ka kita arjap thi bang even alang li lapuson rara fan ke rap chol lapen kisung along ka arjap chol lapugali det along sitame kinang ji ason along an ka che song along ke alang li kai kita arjap thi lasin ni nang tum phanta chuni ri kala hello pini nang li tum congress of han ke kroy akor te lapen jur tum dili bara tum nang li tum labang so kacing ki kacethan kangtung alang li phan nang li tum ningar lo kopine ka chini dam de la pen kopine ke klar dam de dulang purtang teli tum bangso nili mondol congress committee sa hemlo ladak chukela high school towar krong thom along nang li tum nang ring nom ani bang sitame ladak si ka do ka ve alam an sitame alang li pen ching ki jethan long po la pen pini bang kani tum kacetong phai la ke bang pharu sira bang hini aphai kani tum chetong ponlong lo ni tum la ke register mate attendance ateng lo la sikabang job por puthot ni tum alang li pensini tum phan kam nang japon pon ni libarlo kona CPCC ke seng ponang ji dolang ma board committee level board committee la pen ke block level lai hoi ke claim ponang ji an sitame alang li pensini tum phanang japon po la si kado ka be same nang baring non la pen ke congress pantang na ini tum ni libara ke mang stame papeng lo nang posini Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Guwahati along ceremonial launch of Urunodoi 3 online pen Urunodoi ingpu pon along Pachatawan Donsi Daithor PS pen Patur Pi Ponsi Daithor Muniram Langni Auditorium Hall along Jaimek Kideng pon Prini Paitroxiarni Daithor PS pen Patur Pi Ponsi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Guwahati along ceremonial launch of Urunodoi 3 Urunodoi online pen ingpu pon along Pachatawan Donsi Daithor PS pen Patur Pi Ponsi Daithor Muniram Langni Auditorium Hall along Urunodoi 3 Ajai Mek Kideng pon Daithor PS Amaipu Anarson Singnar pen Kachari pon Humay along Chunbang Ajit pen Alhi Pachini pen Bangso Jai Mek Kideng pon along Alhi Aman Peng pen Kachatong Dun Laki Daithor Town Chairman Jacob Tokbi Duar Baguri BJP Mondol Maipu Amaron Terang Polling Station for Sakti Kendra in charge Rajiv Singh Naratum Chetong Dun Renti Lasi Lapu online pen Dr. Himanta Biswa Sarma Kosonsi ceremonial launch of Urunodoi 3 Kelong Jima Lapen Ko Ansi Kelong Ponang Jima Lahaya Patak Arjupon et pen apisi Chithan Jima Majaimik Deng Pon pen ki Pini Lapu Son Pai Purunatum Akijoy pen Poisa Kelong Pon Laki KACC EM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Education EM Richard Tokbi ke claim kidam ke mesena joksi ke longdun lopota pachini pon Lapen ke BJP Sarkar Kachari pon ke mesena joklo Komadni Congress a party APSLC a party atum pipon thekthelo lasi non ke bang jisur hinira inko retrokaning kan MLA election hota BJP a party a phanle pahai dun thulona an lote an sose ke longji ason anta Longdon to Bompo Puta, Duar Bagri BJP Mondola Maipu, Amaron Terang Pen Radapan, Tanpon. Lapen Kilapu, Daithor Town Chairman Jacob Tokbi Pen, Get Tanpon to get Nangli to Mang Hupon Dedrick Jongsi, BJP Le, Avi Polote Lahai Scheme Ke, Longli Lopota, Ning Jepon. Lasimo of Porhood, Mathapon Repsi, Kimeji Puta, Ning Jepon too. News Text Report, Karbinglong News. Aprangsi, Terangke Abitung Atumafan, Churu Pajirlo. Pini nitum ladak Assam state arlo
Assam Sarkar pen mate BJP Sarkar pen suarlo tumhan ki panong pi Arunodoi 3.0 laso ceremonial launching ceremony a program along dilitum tame live telecast pen adak Dwarbagri MEC constituency angkang arlo number truck daithor board committee arlo Urunodoi kilongdun abang ki atum pen la pen local leader atum pen la pen hemso hui kilong bening seri atum pen chingrum si pini la bangso Arunodoi 3.0 ceremonial distribution mate launching ceremony a program dilitum live telecast program nitum dengdun lo nasi churo lo BJP Sarkar mate Assam Sarkar Chief Minister ke hai Dr. Himanto Biswa Sharma apha lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang apha lapen Dwarbagri Local MEC Anparta EM in charge Education Karbi Anglong Autonomous Council ke hai Richard Tokbi lapen adak daithor board committee along local leader tuman churo lo pipotma alang litum Urunodoi 3.0 along slame daithor board committee arlo rong truck arong along paya tuma phan Urunodoi ipalong pia pot lasi churo nei BP government atum ke claim kitam ke me paya tuma phan stame direct in hand mate ahem dam ni thonam ko ateng lo icon arlo sitame Urunodoi tangka pen chenglo alang litum kipi ke pajir pon theka pot lasi nili litum pini bangso mailong nang chetong do nilitum daithor municipal board chairman Sir Jacob Tokbi lapen Shakti Kendro in charge Rajiv Singhar lapen daithor along daithor board committee along vice president Enerson Singhar ke hai lapen general secretary Ujit Eron ke hai pen chenglok local leader lapen nang chetong dun kaddo ka be tum pini chirap chito pensi nangso Urunodoi 3.0 ceremonial distribution program live telecast ke lang ajai meg dan mesen pen pachun dunuk lapen hijupsi choro lo nilitum la bangso amaya phan lang air gijun kaddo go phan stame ilitum EM Sir Richard Tokbi lapen la bokajana long ilitum MLA Sir Dr. Numol Momin alang ilitum stame nang cherabun pot kaddo go phan choro si KSA mate Karbi lo Charlie song la pen DAV Student Union atum pen chelang sike pangthara sai ke klempon Preniphy Troxy Arni KSA Dipu District Committee Lamding Road la pen DAV Student Union atum chelang sike pangthara sai klempon Bangsu ke pangthara sai ke klem nang kokla ke kidam tanga pora hot pen pasutami DAV Higher Secondary School athengno along kaprek hiji meme mate ketter hormu nangke war pen ajok DAV Higher Secondary Charlie Osumar la pen than bang atum anparta to war kedam ke bang atum pasutami la bangso ketter ke war ke do o joini angnim ang hong pen apu ke so apo ke so pen chenglok la puson prek jam ke so sitami longa bang do olo Labang so por hot Karbi Student Association lapen DAV Student Union atum chelangsi bangso keter hormu un an ke pangthir ponlo lapen pherang ke thengno na ke pachini do nateng pulo tangte Dipu Municipal Board agari bang pen lahai keter hormu ke wartekang pusutame thekdun long pusi DAV Student Union a hin pen than pachini pot lapen non puthot labang so DAV Higher Secondary School athengno along lapason aketer hormu nangke war widya chia phansi DAV Student Union lapen KSA atum than pachini mate tuning report Dipu pen business teron Karbi Anglong News Inter school pen DAV school athengno long Dipu te boktara to aketer nangewar ajone penil tum DAV lapen central school somar pen staff tum penang siksak lo kanem thu kanem un kanem kangin na Kasi raso kamen tu kanem uinang war widayi bangsi litum student lapen lapu Karbi Student Association ndawang lo masih raso potang litum rala tinta muntira kang honte jinsu dora litum din nang war widate mesen itu sini ni Koilamati Arlong Pira Pathu aklamalong APHLC pen Congress asok bui ing raipun East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong adang arni bangta kaprek asong atum BJP along kachapok dun toya son thak-thaksi Preniphy Troxy arni sitame BJP mass joining amai long Arlong Pira Koilamati along kepedopon along lason thak-thaksi chipe okpon lo APHLC Congress atum amit hangasong aphan ningkache theka widat penajok bangsur ki thom amulugatum pini BJP Rajcharya songalong CM Dr. Tuliram Ronghanga thengno BJP putuk chikup tunsi BJP songalong chingbedu Koilamati Arlong Pira tokolangso
bunga dong pen cenglok kidoan ahem tu na tunga phanse tame chiklo jon niang bong pen mia dipata pipon lapu pusi CM Dr. Tuliram rong hang pen lamchak chipitika lapen kacheleng atawar koila mati pen toko lang so ada kilometer creep pli anse tame black topping atawar silampe pon popata thanpon lapen open stage boundary wall lapen kapre kaching thora sai anta claim pon popata KACCM Dr. Tuliram rong hang pen thanpon Nilipen Philip Tiso, Carbing Long News. Ahwang ito, yanang sot kita 1962 pen sa katulo, kadabarim lo, sita forest along le ke koi pen si, anadin bentang le potalong le, sita na polygon survey ta lemelo, kasi polygon survey lemelo pernah lagi dinulen lo. Kasi dinulen lo klong tel tum kota ta primelo kasi non November cheklo 24 early ba kita nili consensi angkang lo kita programnya keman kan na kota ronji kasi dar lokal misi putro rongki dan cengais atin ko taski bijima bola sohot da la so Isari di kitu arat kitu anaro kitu an atung ban akejo ipe longle pota ki ponje phani panda ollo ipe bola sorni mo ten koranos longle pota kami open ketuan ibi sia toa pen celok da lo saya itu langsung so toa kami nisit pen itu bandu nang lodo ipe toa makanang so Senior Star si Tokyo pen pilot senior seat pen Morrison Council pensi laso skin ke dengkon ko sehingga elektropin desen reclaim konser pasti ini kan penolak reclaim ko